بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، توبوا إلى الله. Allar ikká ruju ó, Allattú guná maf só, guná noóileyo hár woktór mazé Allar cúkuriya goró, Allar zikir goró, Allar ebadot goró, touba goró. Rosul sallallahu alaihi wasallam, nobi ókkol, ítarattú guná no accíl, lekin ítara ek dinor mazé 70 bar uore 100 bar foijjonto dua istigfar goittó, Allar ikká ruju óito, Allar zikir gorát tákito. Kiyólla? Allah tabaraka wa taalar muhabbotot gólibolla, ar diloré saf goríyum, nofsoré saf goríyum, hásod kena dilottún niyalai félaiyum, adawoti ducmoni niyalai félaiyum, gaaré hár woktór mazé fak rakíyum. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah tabaraka wa taalar muhabbotor mazé gólibolla, Allaye touba goré ar de saf sutura táke, ítararé beci fosón goré. Saf sutura baárttu saf sutura táka foribó, bútore kolboró saf gora foribó, hár woktór mazé ebadotor mazé táka foribó. Ikhwani fillah, añára zettór mazé touba goríyum, Allah tabaraka wa taala añáráre gunáre maf gorí félaibó. Ó báiyain, mosibot aiyé, musolman ókkolottu beci mosibot aiyé duniya yíanor mazé, kiyólla duniya yíanottu saf sutura óiyaré ahérator mazé zaibolla, guná hátá maf óiyaré zaibolla, e duniya yíanor mazé bála maincór uore mosibot beci ó. Rosul sallallahu alaihi wasallamottu fusár goijjé, "يا رسول الله، من أشد الناس بلاء؟" قال النبي صلى الله عليه وسلم: "الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل." Ikhwani fillah, e nobi ókkolottu añárattú beci dhoóñr dhoóñr mosibot ókkol óil, sáhaba ekram ókkolottu óil, zeto dhóilla mosibot añárattú óiye, héttu beci taráttu óil. E zomanar mazé edún soru saman no accíl, ikká ikká zaibolla soru saman no accíl, loibolla, háibolla, lekin híyar foreyó ítara sobor goijjíl, hítara dinoré eri no de, iman eri no de, tawakkul eri no de, touba eri no de, istigfar eri no de. Añára tarár zikir aijja gorír, duniyar házar házar maincé tarár zikir gorér. Allah tabaraka wa taala duniyar mazé ziyate tákiti hodún sáhaba ekram ókkolore jonnotor bocárot diyé. Kiyólla? Allar zikirottú duri no accíl, toubattú duri no accíl, iman mozbut accíl, tawakkul beci accíl, Allar uore etimad beci accíl, mosibot óileyo mosibote taráre taasir no goré, tura mura taasir óileyo Allar uore etimad tawakkul beci accíl. Allah tabaraka wa taala tarár dilor mazé kúci beci dil, cánti beci dil. Añára zedún kúcir saman asé beggún faiyí, añára zedún aramor saman asé beggún faiyí, yar foreyó añára Allar cúkuriyar mazé ítarattún aró hom. Allar cúkur tarattún aró hom gorí, ítarar dilor mazé zeddúr kúci cánti accíl, añárattú eddúr kúci cánti nái. Ikhwani fillah, zettór mazé Allar ebadotor mazé tákiyum, Allar ikká ruju óiyum, Allah tabaraka wa taalar hañsé Allah, át tuliyaré Allattú magiyum, Allaye añárar guná hátá maf goríbo, añáraró cánti dibo, añárareyó dilor mazé sobor dibo, añárare mal doulotor mazé borkot dibo, ocánti óileyo Allaye cánti loiyaré bodoli dibo, hoddin duk faileyo fore zaiyaré Allaye cúk dibo. Ikhwani fillah, Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoódde, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah tabaraka wa taala, e Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hoitó hoór, amor goittó hoór, order goittó hoór, "Ya Muhammad, tuáñr ummotor bútore guná goijjé de manúic ókkol, nizor nofsore dhoóñr dhoóñr guná goijjé de manúic ín ókkolore dhak do, ya Muhammad, لا تقنطوا من رحمة الله." Allar rahmottú naummid no óiyo, Allar rahmot no faibo Allah, héen dilor mazé no ainno. Allaye rahmot dibo, dibo, kintu Allar loi taalluk táka foribo. Allar uore etimad táka foribo, biccác táka foribo. Allah tabaraka wa taala beci guná maf gore. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah tabaraka wa taala manúic ókkolor házar házar gunáre maf gorí féle, zodi cirik no gorí de óile. Añára cirik no gorí de óile Allaye añárar guná maf goríbo. Allah tabaraka wa taala boyan goijjé hádis kudusir mazé, "يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي." Ikhwani wa ahbabi al kiram, guná zeto beci óibo goi, zodi añára eklasor niyote Allar ikká át tuli Allattú magi de óile, touba gorí de óile, ar guná hín zin goijjí hín zonom mazé no gorim buli Allar loi fakka wada goijjí de óile, Allah tabaraka wa taala añárar guná zominor mazé thalaile asman foijjonto foóñiccé goi de, héen guná Allah maf goríbo buli Allah wada goijjé. Ó báiyain, Tóile añáráttu gunár mazé hámica dhuki tákon, yián añárálla buli beca beci nuksan. Añára Allar rahmottu mahrum ói zaiyum boi. Añára gunár mazé dhubi tákile rizikottu mahrum ói zaiyum boi. Gunár zoriya bout kúcittu mahrum ói zaiyum boi. Gunár zoriya guccí beradar sira sira ói zaiyum boi. Ekzone fuáñre fuáñre lotóttu no faiyum endilla ói zaiyum boi. Ó báiyain, ekkena añárar hálotoré kéyal gorí soó na. Añára hodún guná goijjí, hodún naformani goijjí, e naformani guná inor uore kéyal gorí soó na. Aziya añára hár zagar mazé sira sira ói zargói. Baf loi fua, fua loi baf, endilla maa baf bái boinain. Ek góror manúic hoó gór ói zargói, ek decór manúic hoó decót ói zargói. Kiyólla? Añára beci guná goijjí, Allaré naraz goijjí. Ó báiyain, añárar bútore taawun nái, añárar bútore sobor nái. Añára gunáre guná no sini, hálalore hálal no sini, háramore háram no sini. Étolla báiyain, íin Allar hódun de asé añárar uore ibtila, iktibar. Añára toba gorí Allar ikká ruju ói. Allaye taawun goitté hoiyé, taawun gorí bála ham maze. Háram hálal sinte hoiyé, hálal lunottún, hálal lun háiyum, háramottú dure tákiyum. Hálal ham goríyum, háramottú dure tákiyum. Bálagan maincóre dahái diyum, buraittú basaibolla kucíc goijjum. Dilor maze hásad kena tákile inore dur goijjum, inore hótom goijjum. Ó báiyain, zodi añára toba goille Allah tabaraka wa taala beca beci kúci ó bandaye toba goille. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "الله أشد فرحا بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته في الفلاة." Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, Allah tabaraka wa taala hoó de bandaye toba goille beca beci kúci ó. Ekkán mesal, masalan, Allah loi honó mesal dite no. Uggwá maincóttu eçé giyar maze, moidanor maze giyé, honó ekkán zagar maze, duri mikkúa zagar maze, nizor gari bañzi giyé goi, gari ziyán loi duri mure zar, soli zar. Ar nizor gura bañzi giyé, zibá loi soler, zibár maze ibár soru saman asé, ibá bañzi giyé goi, hondilla perecan óibo, ar thíkka faiyé dile hondilla kúci óibo Allah. Allah tabaraka wa taala yattún aró beci kúci ó, Allar banda zodi ki gore dóile, toba gore dóile. Allah kúci óile, Allah kúci óile, añára toba kiyólla eri ditam? Allaré kúci gorí fari dóile, añára toba gorí, añára toba kiyólla no goittam? Ó báiyain, zodi añára tobar zoriya Allah kúci ói dóile, añára Allaré toba kiyólla no goittam, Allaré ikká ruju kiyólla no goittam, istigfar kiyólla no goittam, gunáttun de, gunáre sári kiyólla no ditam? Allah ye añára onora beggúnore toba goríbolla toufik douk. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Gunáttun toba gorí dóile báiyain, guná nai fán Allah ye gorí maf gorí di fele. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Allah tabaraka wa taala ye añáráre hoó de, añáráre zanai de, ó mumin banda ókkol, tuáñra Allar ikká toba goró. Kamiyabi soó dóile duniyar maze kamiyabi, ahérator maze kamiyabi soó dóile hár woktor maze tobar maze táko. Toba mani Allar ikká ruju on, toba mani guná sári don, toba mani háram ciz sári don, toba mani bála ham gorón, taawun gorón, hásod kena ducmoni honíkolloi no gorón. Ó báiyain, onora soó na, Allah tabaraka wa taala hondilla gorí gunáre maf goré. Onora kissá fúinno, sóhi hádisor maze asé. Boni Israilor uggwá manúic, íbaye 99 zon manúic kotol goijjé bóle. Yar baade fusár gorér de, añár uggwá ene alem dahái do na, ze alemottún zaiyóre ekkán añí yián fusár loibolla buli ere. Uggwá bóle alem dahái, alem uggwá dahái diyé de, alem íbar eçé giyé. Ó alem sáf, añí hoó de edún manúic kotol goijjí, añí honó toba gorí fariyum né? هل لي من توبة؟ فقال الراهب: لا، فقتله فأكمل به المئة. Íbaré dó kotol gorí 100 banai félaiye, 100 kotol gorí félaiye. Yar baade arekbar fusár gorér de maincóttu, endilla honó duniyar maze ene alem asé né? Boro alem, more ekká dahái do na, íbar hañsé zaiyóre toba goríbolla. E alemor hañsé giyé, alem areggwá dahái diyé, íbar hañsé giyé, íbare boyan goijjé, hoó de añí 100 manúic kotol goijjí, añálla honó toba goríbolla honó rasta asé né? Íbaye hoó de alem, ومن يحول بينك وبين التوبة؟ Tuáñre tobattú hone mana goríbo? Hé, Allah tabaraka wa taalar hañsé át tulo, Allattú mago, Allah tabaraka wa taala tuáñr toba maf goríbo. Toba bon nái, hé, toba bon óde hodún thaim asé, gorgorar ottór maze. Ó báiyain, zodi manúic ekbare gorgora, hé, foran moribar cómot de, gorgora hétunor maze Allah toba kobul no goríbo de. Ikhwani fillah, manúic íbaye toba goríbolla rasta dahái diyé. Ar tui hoó de e zagattú arekkán zagat zagói. E híyanor maze gile híyanor maze bála bála manúic asé, ítarar fúañre tákile tui bála ham gorí faribí, Allaye tuáñr tobare kobul goríbo. Ó báiyain, saiyó, hóraf maincór fúañre zindigi gorón, híyanor zoriya manúic zete hóraf ói zagói. Etolla Allah hoó de, واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. E manúic niyolire zargói, zati zati fotór maze, eddok maze mori giyé goi. Allah tabaraka wa taala ibáre jonnotot dibolla faisala diyé, aijjó touba no goré. Baaz riwayotor maze malaikatul azab, endilla rahmotor malaika Allah ye dunon di feçai. E malaikatul azab itará hoódde ibá aijjó touba no goré, ibá azabor mustahek. Rahmotor uno hoódde no, ibá hoódde rahmotor mustahek, ibá touba goríbolla nile de. Te Allah tabaraka wa taala itarar bútore faisala goijjé de, faisala goríbolla ekkán giya diyé de Allah ye tarare. Hoódde ibá zodi ze zagar maze touba goitto sadde asé, hé zaga loi hañsá óiye de óile rahmotor ferista loi zaibói goi. Zodi ze zagattú nile aijjó no foóñse híyan loi dháke de óile, ettór maze azabor ferista loi falaibo malaika. Ala kulli hal, ya ikhwani fillah, touba goríbar erada goró, touba goríbar niyot goró, touba goríbolla kucíc goró, Allar ikká ruju óibolla. Dinor maze 100 bar, 200 bar, 300 bar estegfar foró, zeto estegfar foriyum ó báiyain, rizikor maze Allah beci gorí dibo, hayatore cúndor gorí dibo, fuain céndor borkot dibo, mal doulotor borkot dibo, khet kolar maze borkot dibo, zor baricor maze borkot dibo, beggúnor maze borkot dibo, gunáye maf óibo. Etolla daiman wa abadan ya ikhwani estegfar. Estegfar goró, "Astaghfirullah alladhi la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah," daiman forat táko. Allah ye añára onora beggúnor muckilat ókkol hól gorí douk, zorurot ókkol fura gorí douk, hár wokte maze touba goríbolla toufik douk, góror maze cántir sáñte tákibolla, fuain céin loi bou beti loi Allah ye toufik douk, beggúnore mili zuli tákibolla Allah toufik douk, taawun goríbolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.